Шупашкарти пӑр керменӗнче ҫуллахи тата кӗркуннехи ӑмӑртусенче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ спортсменсене чысларӗҫ. Малтанах физкультурӑпа спорт министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Богорадов пухӑннисене тав турӗ, малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнчӗ. Чӑваш спортсменӗсем тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче кашни ҫулах палӑраҫҫӗ. Алексей Германов аэробика енӗпе Португалире иртнӗ тӗнче чемпионатӗнче ылтӑн, Болгарире тӗнче кубокӗнче пӑхӑр медальсене тивӗҫнӗ. Алексей Олимп резервӗн улттӑмӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Шупашкарти «Энергия» спорт шкулӗнче вӗренекен Полина Петухова кикбоксинг енӗпе Европа кубокӗнче ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Спортсменсенчен чи кӗҫӗнни Анастасия Иванова. Вунпӗрти хӗрача Францире Европа первенствинче теннисла выляса виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Самбистсем те пысӑк ҫитӗнӳсемпе савӑнтарнӑ. Грузире иртнӗ тӗнче первенствинче Анастасия Кириллова ылтӑн, Регина Миндубаева кӗмӗл медальсене тивӗҫнӗ. Эпӗ УОРта вӗренетӗп. Пирӗн тренировкӑсем кунне икӗ хутчен пулаҫҫӗ. Ирхи тӑххӑрта, каҫхи улттӑ сехетре. Тренировкӑсем икшар сехет иртеҫҫӗ. Ӑмӑртусенчен сусӑрсем те ҫитӗнӳсемпе таврӑннӑ. Сергей Абозин, Николай Волков тата Виталий Зудов Турцире армспорт енӗпе тӗнче чемпионатӗнче малти вырӑнсене йышӑннӑ. Вӗсем пире савӑнтараҫҫӗ, вӗсен ҫитӗнӗвӗпе эпир савӑнатпӑр, малалла та тӑрӑшатпӑр вӗсене пулӑшса пыма. Пирӗн енчен май килнӗ таран укҫа-тенкӗпе ҫул-йӗрне, пысӑк ӑмӑртусене хатӗрленме, чыслӑ хатӗрленме, вӑхӑтлӑ хатӗрленме пулӑшатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.